Сайн рогӀерчу «Заманан билгалонаш» цӀе йолчу программехь ас шун тидаме дуьллу Советан Ӏедалан харцонашна ша цхьаъ дуьхьал лаьттинчу обарг Магомадов Хасухин кӀанта Дениса динчу къамелан шолгӀа дакъа. Советан Ӏедалца йоьхна юкъаметтигаш кхин цкъа а нис ца луш, Делан эхарте дӀавахара Магомадов Хасух. Дацара иза Хасухе бехкенна. Шен цӀа а вирзина, лечкъа а ца дезаш, маьршачу дахарехь шен доьзалца ваха хьан ца лаьа. Хасухина чӀогӀа дика девзара Советан Ӏедал. Нахалахь ларам болуш, цӀе яххана волу къонах вехаш хилар Советан Ӏедалх ца вашар санна хир дара. Ша долу нохчийн къам Хасухина дуьхьал даккхалур дацара. Делахь а шен ма-хуьллу, питанаш туьйсуш, харцдерг даржош, зорбанехь цуьнан сий дойуш йозанаш яздеш, советийн пропагандин чарх жигара хьийзара. Дукха эскарш леррина тӀеман дакъош, къайлахчу сервисийн векалех вовшахтоьхна тобанаш яра Хасух лаца тӀаьхьаьхна. Дийна иза караван хьаьгна дара Ӏедал. КГБ подполковник хиллачу Салькос дуй биънера, обарг Хасух лацаза Ӏийр ма вац ша аьлла. Хьаькхна церан чу а вахана, Хасухас Салько хӀусамнане аьлла хилла, цуьнга ша лацалур вац, дийна виса лаахь, ӀадӀе ала цуьнга аьлла. Магомадов Хасухин кӀанта, 73 шо долчу Дениса дийцира Маршо радиога, шен ден доттагӀчо йина хиллачу ямартлонах, КГБ векал хилла Салько иза лаца гӀортарх лаьцна. Краснодарера веана вара и Салько. И Салько веле, и тӀаьхьавале, Дала гечдойла, цхьа отец тӀаьхьавахана хьаькхна церан чу ваханера. Салько чохь воцучу зудчуьнга дӀаалера: ша Салько санна волчаьрга лацалур волуш вац, хьайн цӀийнан да, хьайн везар чу сацаве, шена тӀаьхьа ма валийта, ша вуьйр ву хьуна. Цо аьлла ша Салькос, ха, лоцур ву ша. Краснодарера хьавеана майор вара, цунна посмертно полковник еллера. Салько вуьйш буьйсанна Ӏабдрахьман вара, фамилия ца хаьа суна, йицъелла Ӏабдрахьман. БӀаьрг баьлла волуш Ӏабдрахьман бохуш стаг вара, цаьрга буьйса яккха веанера. Ай, Ӏабдрахьман вай цӀа дан вахара. Нохчий цӀа бохучарна уггар хьалха цӀа веана ву оцу юьрта. Тхан дас гӀо а деш, цӀенош хьаладайтира цунна ахча а луш, Ӏабдрахьман къен а волуш. Дуй беана юха иштта доттагӀа а хилла лелаш стаг вара. Делахь а ас Ӏабдрахьманна бехк ца буьллу, хӀунда аьлча Ӏедало кхерийна стаг вара, кхеравелча хала ду всё равно. Ткъа цунна жучок йоьллина хиллера. Ӏабдрахьманна мотт ца хилира цо, и волчче кест-кеста кхочуш ву аьлла. Хьабаьхкинчу цара жучок йоьллина хиллера, Ӏабдрахьманна юйла а ца хаьтташ. Ӏабдрахьмане аьлла, кхо буьйсанна дӀавижина, хьо дехьа чохь, хӀора шиъ цхьаьний Ӏабдрахьман доьзал цу дийнахь новкъа цӀа бахана хилла. Ӏабдрахьмана аьлла, хьан волу тховса, ша волчу шен семья гӀали тӀе бахьа яхьана ю, ша ву ша чохь аьлла. Оцу буса буьйса яккха хьавеанера и волчче. Буьйса яккха хьавеача, хӀокхунна йоьллина йолу жучок, са хьаллачарна хаа ма хаьа йоьллийла. Они в полночь, 4 часа где-то ночью, машенаш хилла хьалайогӀуш. ХӀокхо хаьттина тхан дас Ӏабдрахьмане: «Ӏабдрахьмане, хӀун машенаш ю тӀехь?» аьлла. Хаьттича, Ӏабдрахьмана аьлла: «Уьш хьерабаха вовшахбетталуш нохчий вайн юьртахой бу», аьлла. «Бу, бу», аьлла. Ӏад Ӏаш хилла, уже Ӏуьйра лама цӀанара гӀатта везаш всё равно волуш, нах кхеташ йоцуш. Оцу моментехь машена хьол лакха тӀехь дӀа а яйина, цара сельсоветехь сехьа ма яьлла дӀа а яйина, мотор дӀаяйина йолуш, накатом еана машена неӀарга хьалаваьттина Ӏабдрахьман, тормоз тесча, колодки заскрипели машины. Хеана ас отецна. Ӏабдрахьман, и машенаш вайн неӀарга хьан яьккхина хьуна аьлла. И аьлча, Ӏабдрахьман чекх тужур тӀе а вазна, ара иккхина. Ара йоккхуш, кхуьш чохь ву шуна аьлла. Чохь ву аьлча, тӀаккха го лаьцна. Го лаьцна, хьалха сосна ярх йоккха еана дечиг яц и, яго Ӏабдрахьман. Оцу цӀехьа лечкъина хиллера Салько. Ткъа кхечаьрга хьа а эцна, дымовой шаьшка кхосса оцу чу аьлла. Хьалха предупредили цара. Хьан аравала хӀинца, вала меттиг бац, хьан лаьцна го бу хьуна аьлча. ХӀокхо кхин ответ хӀума ца делча, дымовой шаьшка чу кхоьссина. Ша и чу ма кхоьссина, шен тӀера тужур хьаяьккхина, тужур тӀе а тоьссина, юккъе йолуш. И тужур дӀакхуссуш ша. ДогӀа диццехьара, хьан тачча етта йолийна Салькос. Йолийча, хӀокхуьнан карабин яра цу буса, карабин, урс беана цхьа. Кхо дӀахьажийна ша, топ чӀогӀа тухуш вара, нийса тухуш вара. Кхунна уггар дӀатоьхна, Салькона хье юккъе кхеттера. И дӀакхоьссина тужуркаца ву моьттуш, оцу тужуркана тӀе хьал дехьарчу салташа го лаьцна болчу автоматаш цига еччахьана, цӀийнан юххе гӀо ваьлла, Бердах чукхоссар яра. А цхьа метров 25 берд бу и, нисса жагӀа баьккхина. Тахана кхарна гойтира аса берд бу шуна. Ас чукхоссавелла тӀаккха. И ведда шайн кӀелахь дӀаваьлла хууш, цара цӀийнах автоматаш йиттинера, цуьнца тӀом бина алийта шаьш. Йоху, Дала декъал войла, цхьа ненан маьхча вара, сан подельник вара и. Цуьнца хьалха дина а хилла, банда а хилла а вара Мирза бохуш. Мирза хьавеана тӀом беш, уьш дӀахьош. Сальковс хьийзош вара и Мирза, хьо хьалха хилла ву, хьо волче кхочуш хир ву, хьало и, мичахь ву, хьадийца олуш. Ткъа Мирзас аьлла, тхан да дӀо лахчу охьаваьллачхьана шен хӀара аьтту ког иштта оцу пенах хьакхадаьлла жагӀа болуш. Кху тӀера дӀа а даьккхинера, иштта пхьарсах а хилла, лергах а хилла дӀа а даьллера цунна. И чов йолуш шен куьйгаш а дуьйш, дӀо хи тӀе сецца Ӏаш волуш, генна ваьлча, автоматный очередь уже дӀа ца кхоччуш ваьлчхьана, оцу тӀехь овчарка хийцира бах цара цунна тӀехь. Цунна тӀекхача цхьа 200 метр йиссинчарна овчарка кхин дӀа а ца лоьцуш, вижа а деш, хьан юхадоьрзу бах. Ткъа Мирза аьллера Сальков, хьан дӀавала, дӀо дӀавоьду, хьалацийна дӀа хӀунда вахийтахь? Цхьа топ бен цуьнан гума яц хьуна, иди догоняй его. ТӀаккха Сальковс аьлла, я тебя тоже сгною к чёрту. ТӀехь цхьаллиг цхьаъ ваха а ца ваханера. Отец аьллера, шена тӀехь дӀадуьйла хьо, дехьа герз ду шена, цигахь тӀом бийр бу вай жима. Кхуссур вай дикахой аьлла. Кхин цхьа а тӀаьхьа а ца вахара. Цул тӀаьхьа со а лецира, Мирза а лецира кхин Сальков вийначул тӀаьхьа. Иштта вийнера Сальков цо. Йо, и Сальков дӀавуьллуш, дӀо кладбище ма аьллера цо нохчашка, Сальков зудчух. Я предупреждала его, что он не возьмёт его. Хасухан приходил домой ко мне бохуш. Цигахь кирпичный заводехь болуш нахана хезна кхин цо дуьйцуш, цуьнан зудчух. Иштта вийнера Сальков. Отец кӀелхьарваьллера, оцунах кӀелхьарваьлла, йо, дум болуш со лацаш. Последний раз тхойшинна встреча хилча, хӀара аьтту ког Ӏаьржа истенга цхьа бухе иштта дум биллина, оцуьнца дӀабихкина, бара пхьарс дӀа бирзинера, кхин хӀума ца аллера. 74-й, да. Даже конец 73-го гуьйрина дара, хӀунда аьлча 74-м со мартехь лаьцна. Совет Ӏедало нохчийн къоман йинчу ямартлонан ломан буьхьиг яра дешна бу боху нах, эвлаяийн цӀийнах бу бохуш хилла нах эцар, церан гӀоьнца къам хӀаллакдар. Уггар чӀогӀа шен харцонашна дуьхьало йина хиллачу стеган доьзал, цкъа иза вийначул тӀаьхьа, тӀема кӀела а лоций, шайн хьашташна лелабора. Иштта хорчара обарг Зелимхин кӀант вара НКВД-хь болх беш. Цуьнца кхин нохчий а бара Хасух лаца Ӏалашо хӀоттийна. Шена Зелимхин кӀантца бийца мотт карор бу аьлла хеташ, шеца накъостий а эцна, Хасух вахана хилла и волчу. Цунах хӀун хилира дуьйцуш ву Хасухин кӀант Дени. Шаьш 10 вахара цхьаьна хьалха, кхин вацар бац шайца тӀаьхьависина. Зелимхан кӀант хилча, цунна вай юха доьрзур ду, маца доьрзур ду аьлла хатта бахара шаьш бан буьйсанна. Дахана дӀакхаьчча, Зелимхан кӀант, оказывается, шаьш хьалийца тӀаьхьавитина хиллера бах, шен виъ ши ча а волуш. ТӀаккха шаьш къамел дуьйцуш оцу чохь Ӏаш, шаьш баьхна чу вахара бах, шиъ арахь хьаьвитира шаьш. Йо, шаьш чохь Ӏаш долуш иштта занавес тӀехьа, Зелимхан кӀантана тӀехьа занавес яра бах, занавес тӀехьара иштта хьан тапча хьан юьхьиг хьа а оьхьира бах цхьаммо. Хьоьстуш шайца Ӏаш волуш цхьаммо, Бай Идрис бохучо, яхьъян тапча тоьхна, и вийра бах цигахь сразу. Цул тӀаьхьа Зелимхан кӀантана мохь белира бах, оха хьала ара болчара. Цхьаъ ара ма валийтар шу оха чуьра аьлла. Йо, шаьш тӀом болийра бах, оха чуьра тоьхна, Зелимхан кӀант вен вина. Ара лаьцна го шайн шиъ вийнера бах уже ара. Оха чуьра кхоъ бен шаьш оцу чуьра ара ца валавелира аьлла. Хасухин уллера цунна накъосталла деш хилла нах, эцалуш берш оьцуш, ца эцалуш хӀинца санна, хӀуммах хала ца ечу кхелашкахь еха хенаш кхайкхош Сибрех хьовсош хилла. Чувоьллинера 5 шарна ур-атталла цуьнан кӀант Дени а. Кховдо бехк боццушехь, иза чуволла хьийзорах Ӏе ца елла, суьдехь йилхинера цуьнан адвокат. Шуьлкарот йилхира-кх, ни один вопрос вы ему не доказали, а последнее слово Шуьлкарота делчхьана. Шуьлкарот хьала а гӀаьттина, я 18 лет работал судьёй и теперь работаю адвокатом, я не видел такого суда. Вы мне один хоть доказательство найдите его преступления, чтобы он совершил. Ну и что, что он с отцом встречался? Какой сын не хочет увидеть отца своего? Притом в детстве он его не видел, а в детстве он видел. Йилхира иза. Елхан, елхан, эццахь 5 шо хан тӀехь со дӀавахара. ДӀабахча со лоруш вара, бандитский кӀант ву аьлла, гӀазкхаша тӀехь уважать вора. Варриш меттигаш вора, уважение йоккхура, почёт яра, цундела хьо меттехь Ӏалдин зоне ма вигира со без приговора, дош а кхо бутт баьхкира ас. ТӀаккха со левеш хилла волуш волу, следователь сан хилла волуш волу полковник вара, Сергеев бохура. И веанера как прокурор надзора, муха хилла зоне воьдуш волу. И Сергеев веанера прокурор надзора. Хьан жалоба ма ю аьлла, хаьттира соьга. Да яц а дара, хьоьга хӀун жалоба дийр ду, ты же меня и посадил сюда. И Сергеев дӀаваханчул тӀаьхьа через неделю со и тапарта 11 марта дӀавахара Соликамске. Оказывается, по пути со цхьанна зоно принимать веш ца хилира, потому что приговора нету. Юха цара красная полоса, вот, бегство готовая. Иштта даьккхира 5 шо. Цигахь 3 шой 7 бутт баьхкира ас Соликамске. 7 бутт Нахимове ваьллера уже. Цара зоне чохь ас всё равно болх беш вацара, кӀордийна царна со. Суна дан хӀума дац, шайга далур. Бур чу 9 бутт баьхкира ас, цара чу волуш ара воккхуш 15 лет чохь даккхаш. А больше они не имели права меня в Буре держать. Цигахь заработать йира ас, язо йина, и тубик летира ас цигахь. Оцу Соликамске. Юха 7 баттахь араваьлла, химехь Ӏийра со. И оцу химехь волчарна амнистия елира, 45 дней амнистия юкъа дахара. Дийнахь цӀа веана, цӀа Ӏаш ву. Цкъа мацах шен дас санна дени сине чӀагӀо, бехк-гуьнахь доцуш ша чуволлийтина нах ара ма веллинехь, бойур ма бу ша аьлла. И со лоцуш хилла волу, лаьцна хилла волуш волу, веана волу Минковский, и Суьйле Хаджи, и шиъ велла, Казидубов велла, и полковник веллера со араваьллачул тӀаьхьа. Ас чӀагӀо йинера со араваьлча, оцу Суьйлечуьнга особенно аьлла Хаджи. Сайн Дала мукъалахь со набахти чуьра араваьлла дийна хилахь, хьо велла хьалха хӀума дийр дац хьуна аса. ТӀаккха араваьлча, девашца яхьий, цхьа цуьнан чӀир леха ца йош, велла хьуна ша аьлла. А Казидубов, оказывается, дог иккхина велла, лера кӀант авари йина, цига вийна аьлла хезча. Дала бекхам бина царна. Харцо яра цара йинарг чӀогӀа. Пхеа дийнахь суд йира Верховный суде, вайн чияс. А за 15 минут приговор хьакхайкхира. ТӀаккха ма яцара никакой справедливости. Йо свидетель хьан чу валора, цуьнгара дош шайна оьшург хаттар хаттар араваккхара сразу. Чохь охьа а ца витара свидетель. Магомадов Хасух чӀогӀа Делах тешаш стаг хилла. Цо ша цец а вуьйлуш дийцина, нийсса тӀехьовсийна тоьпаш еттарх, шех тоьпан хӀоъ хьакха ца баларх а, кӀело йинчарах водуш, масийттаза Ӏинах иккхича а, жимма лазор доцург кхин шена зен ца хиларх а лаьцна. Денис дуьйцу кхидӀа. Цхьа хӀума-м ду, атеса шена топ ца кхетар, жайна-м даккхийтинера суьйлешка. Молланаш буй церан дешчарна. Кхоъ вийнера цо, ша дуй бууш, алара цо, ша Исразел текхча хьажийча, кхоъ вевелира, виълагӀчо шена даьккхинчу и дитта хьалха дӀа а хӀоттийна, ша Исразел текхча, и иссе патар дӀатоьхча, юххалла ма белира шен аьлла. И жайна цо нийса даьккхина хиллера аьлла, цунна тӀаккха уьстагӀ баьхьира ша, цуьнца герга лолийра, цо мотт бохур боцийла хийра. А вуьйш ша, оказывается, молланаш ца хиллера, просто. Устаз лелош ву ша, алара даим. Шен устаз лелош ву. Отец 12 шо кхаьччана Узун-Хьаьжа охьавогӀучарна, шен эскар далуш вайгахула, вай долчухула, вайн ден да цунна эскар тӀаьхьахӀоьттина ма вахана. АтагӀо хьалаваьлла, Ведана хьалаваьлла, цигахь шарахь шен ахча печатать деш ма Ӏийна Узун-Хьаьжа. Узун-Хьаьжа хьалавеана волуш хьалакхелла сеца, малхбуза ламаз дан. Сецош цхьа отец, 32 шо кхаьчча хан хилла цуьнан. Кхуьнца болуш болу ши чой, вежарий Узун-Хьаьжин марбетта белла, тхан отец цу дийнахь жехьа хилла, жадажа очередь хилла церан. ХӀара дӀаваха новкъа ваьллачарна тӀехаале, хӀокхара тӀехтоьхна бина тхан отецна. Оха, устаз, куьг лаьцна ахь ма ца лаьцна аьлла. Къуръанора аша лаьцна, ша лоцур ма ду аьлла. Говраш кӀелхьара ваьлла ша. Цунна тӀе вахара аьлла. И тӀе кхоччу заманчохь вукхара юха а вазийча, тхан устаз элира бах: «Хьалаайта, хьалаайта, тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь сайн яъни тӀелаца везаш стаг ву шен», аьлла. Къевлина марвелира ша. Цундела ша шен устазе а кхайкхина бен ца дора ша деш дерг алара. Ша тӀаьхьара шолгӀа го лаьцна, борзера тӀом чекхбаьлча, шолгӀа го бинера шен бах. Ткъа нохчий баьхкина, исс нохчо венера бах тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа. ШоьтӀа КГБ чохь Ӏаш бара боху уьш йисте. Уьш бахкийтинера боху, уьш цӀобурш хьалийца аьлла. ТӀаккха шайн Малкахьан вара боху шена вевзаш волуш хьаша. И воцчу вац, цо элира боху, иштта нохчи бу баьхкина, иза нохчо ву веана. После 45-го, 46-й примерно год ду-кх. Иштта хьалаца аьлла бахкийтина боху, муха хӀун ду ца хаьа шена билггал аьлла. ТӀаккха нохчи а хилча, вистхир вара ша аьлла, вахара ша боху буьйсанна уьш болччу. Ша корахь чохь а шайн тоьпаш хьала а йиттина, автомат, ши тоьпаш хьала а йиттина, шайн паргӀат а долуш за стол вахьа а хевшина, армехь хилар терра, шайн паьтта доккхуш Ӏаш бара боху Берзалой. Меллаша чоьхьа велира ша боху, тарпаша а яьккхина. ТӀаккха дӀаэлира ша боху, аша лело хӀун ду, стенна даьхкина хӀун ду аша. Хьаэлира шега боху, хьалаца лаьррина дахкийтина ду шаьш. Шуьга ша лацалур вац шуна, шега шаьш дайа а ца дайъаш дӀа цӀа гӀо, шайн нахах дӀакхета хьовса аьлла. Йо, цаьргахь хаьттира ша боху, вайн нах цкъа маца доьрзур ду. Ца хаьа шайна, шайга кеста доьрзур ду аьлла, цхьа а ма ца аьлла шайга аьлла. Йо, шолгӀачу дийнахь уьш дӀабахнера боху. Цул тӀаьхьа тӀом бан, йо, Ӏедал ша арадаьллера боху ша лаца. Эццахь йо, тӀом бина ша, цхьана дийнахь го а лаьцна шена, ша примерно хӀун меттехь ву аьлла цхьаммо хаам бинера. Го а лаьцнера шена боху, эццахь тӀом бина ша. Оцу борзе гу тӀехь вара ша боху. Малхбуза ламазан тӀаьххьара ламаз а дина ваьа ваьлла ша. Устазе кхайкхира ша боху, тӀаьххьара автоматный оцу чохь бен кхин патармаш дацара шен боху. Тапчан чохь дара боху. Устазе орцах а даьхна, баьрчча охьа чу а кхоссал, ша хьавогӀуш, и салтий шега хьа а хьоьжуш хьа бара, цхьаммо топ ца айира аьлла. ТӀо хьадвогӀуш полковник ву бара, тапча яьккхина. Хватайте его, дӀа хӀунда вахийта аша? ХьавогӀуш цунна тӀехь ша автомат очередь куьг кхоссина дӀадоттина. Цуьнгара маузер тапчий, кӀорзанчун когара эскаш тишъеллера шен боху, эскаш хьа а яьхна, дӀавахара ша аьлла. Цул тӀаьхьа чӀогӀа бевллера шен боху. Цхьана метта шина сахьтехь сов вижа йиш йоцуш, саца йиш йоцуш лелира ша аьлла. Йо, гуьржий волу дӀаваха а йиш йоцуш, го лаьцна бара боху, и тамкъалла кхаччалц цхьа го лаьцнера боху, массо а меттехь юкъахь вуйла хууш цара. Йо, цхьана дийнахь уже бӀаьсте йолу хан яра боху. Черча гӀовттаза хан йолуш, лой лар йоцуш йолуш меттигаш яра боху. ЧаьӀӀан чу гӀо ша хьавогӀуш тӀе а хӀоттавелла царна. Йо, тӀаьхьабевллера шен боху. ТӀаьхьабевлча, вала меттиг а ца хилла, чаьӀӀуьрг чу вахара ша аьлла. Бисмилла даьккхина, устазе а кхайкхина, чу вахана, шаьлта тӀе а яьккхина ша. Са хиллалц чаццан вижина Ӏийра ша аьлла. Уьш хьа а баьхкина, бела а боьлуш, оцу чу цамза Ӏоьттира, чано гӀовгӀа йора боху. ХӀокху чу веана цара ватор вара цо чано аьлла. Бела а боьлуш дӀабахара уьш шех аьлла. Йо, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина ша Ӏин чу охьа а ваьлла, шен ламаз а дина дӀавахара ша аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цкъа а ша лаха а ца лехна Ӏайла аьлла. Иштта го лоцуш тӀом ца бира ша. Бакъ хир дацара деккъа суьйлийн молланаш даьхначу жайнаш Хасуха гӀоза-маьрша лелийна аьлча. Бара цуьнан къонахаллех баккхий бийраш, иштта стаг шен къомах хиларх дозалла дийраш а. Дела керста а веш, бакъдерг харц а деш, шен къомах дог лозучух националист олуш, шен мотт бийцар, тӀаьхьависар билгало а лоруш, шен маттахь яздинчун некъ ца луш, шен истори бух кхиа гӀерта нохчо охьатаӀош. Иштта майралла кхаьчначун хӀуьттаренна хӀумма а йоцург юьйцу, хьекъална а, оьздангаллина а ледара стаг лакхавоккхуш Ӏедал дара совет Ӏедал. Ша кхин дешна ца хиллехь а, коммунистийн, большевикийн пропагандин маьӀнех дика кхиъна стаг вара Хасуха. Эскаран дакъошца тӀаьхьадаьхчий а ца лацалуш, шен лаьмнаша а цхьаьна ларвеш хиллачу Хасухин мотт бетта нах бара цу Ӏедале. Оцу нахана Ӏедалера хӀун хуьскуш йоьжна, иза къайле ю. Тамашийна делахь, хӀумма а ца южуш а, мотт тоха чӀогӀа каде хилла.